Yn enw fi di Dewi a dwi'n gwneud lefel A mewn mathemateg, Saesneg a seicoleg. Nes i benderfynu dod i coleg i wneud yn lefel A ar ôl gwneud blwyddyn o AS yn barod mewn ysgol a ddaru'r blwyddyn ddim mynd mor llwyddiannus a ni wedi gobeithio sa'i di mynd. Lle nes i ail ddechrau yn lefel A yn llwyr efo pynciad hefyd i gael eu cynnig yn y coleg. Mis dwytha ddaru ni gael mynd i Llundain efo'r adran Saesneg. Ddaru ni mynd i weld Othello gan Shakespeare yn y Globe. Ddaru ni mynd i'r tai cyffredin i wneud gwaith ynglyn a creu deddfa falle. A ddaru ni hefyd fynd fyny i weld hen dŷ Freud efo yr adran seicoleg. Mae yna ddigon o gyfleusterau ar gael yn coleg i helpu fi efo nghyrsia ac i ddysgu. Mae yna ddigon o gyfrifiaduron ar gael gen ni reson. Mae'r llyfrgell o dda ofnadwy, dim jyst efo llyfrau, ond hefyd efo DVDs, os da ni'n astudio unrhyw rhai neu fath Saesneg. A mae yna jyst digon o beth ar gael i helpu ni i ddysgu. Dwi'n meddwl bod y coleg wedi helpu fi sylweddoli na dim jyst brifysgol sy'n dod ar ôl lefel A, mae yna ddigon o bethau eraill ar gael. Mae wedi hefyd neu fi sylwi bod fi yn mynd ar ôl ym mhrifysgolion a bod fi hefyd yn gallu anelynychol ofnadwy. Ar ôl goffan y cwrs lefel A, dwi'n gobeithio mynd ymlaen i hyfforddi fel peilot. Os dwi rhywun yn meddwl wneud lefel A yn coleg, swn i'n deitha nhw bod yndi mae'n gam mawr wneud y penderfyniad i gamu allan o ysgol a mynd i coleg, ond mae o werth o. A da chi'n cael eich trin mewn ffordd holl wahanol da chi'n cael ei wneud, achos mewn ysgol da chi'n fwy annibynnol a dwi'n jyst meddwl bod o dewis iawn i bob wneud.